Ih hnoi mbuo hoqc mangc gaax hnangv nor zoux mbuo ganh nyei buang hmien ga'naaiv orqc. Naaiv se mv zeiz yie ganh nyei za'eix cuotv daaih. Naaiv yie buatc yiem wuov YouTube hoqc cuotv daaih, njaaux bun mbuo mienh hnangv nor zoux. Mbuo mangc gaax hnangv nor zoux orqc. Zoux mbuo ganh nyei buang hmien ga'naaiv zuqc nongc sortv buoz zeiv. Yaang caux gapv zeiv ga'naaiv. Ih hnoi yie nongc mv nyungc. Da'yietv nor mbuo zuqc nzipv naaiv zeiv. Nzipv mv bung liuz aengx mbienv daaih nzipv mv bung. Aengx mbienv daaih nqaang mingh nzipv mv bung. Mbuo hnangv nor zoux jienv mingh, taux mbuo nzipv nzengc mingh. Nzipv baac liuz, mbuo zorqv naaiv yaang. Zorqv yaang caux naaiv stapler gapv zeiv ga'naaiv, staple jienv, gapv jienv. Yaac zoux mv bung fih hnangv nyei. Baac mi'aqv, hec ndiev. Mv nzunc naaiv mbuo cuotv duqv ga'nyiec duqv. Mv dungx la'kuqv dangh meih nyei muoz-ziux caux jienv ndorngx jienv muoc.